wudhu, mau sholat. Ya alhamdulillah, meninggal dalam keadaan husnul khotimah. Ya entuh yang nenek seselin. Kok nyesel? Kan meninggalnya bagus. Pas udah selesai wudhu, dia diajak temen-temennya main judi. Dia meninggal pas main judi. Ya. Ngap banget di dalam ini. Mi, sepi. Pulang yuk. Masuk! Masuk! Ya kan sepi, nggak ada orangnya. Lah justru itu yang kita tunggu. Kita kesini mau maling bukan minta sumbangan. Oh, iya. Orangnya. Tapi kan di sini sepi. Kalau sepi nggak ada tantangan, ntar skill kita nggak terasa. Lu kalau mau tantangan jangan ikut maling. Ikut apaan? Benteng Takeshi. Lu yakin di rumah sepi? Gue yakin banget. Lu bisa tahu dari mana? Orangnya sampai Januari ikut lomba. Yang punya rumah sampai Januari ikut lomba. Lomba apaan? Agustusan. Sejak kapan Agustusan pindah jadi Januari, Mi? Namanya aja Agustusan. Ya udah pasti bulan Oktober lah. Kadang-kadang lu. Kita di dalam. Cepet, cepet, Gue cepet. cek dulu, gue cek dulu, gue cek dulu, gue cek keadaan rumah. Oh. Cahaya, cahaya. Lu kata gua anak ayam, lu kasih beginian. Ah, lu mah nggak soulmate lagi sama gua lu. Awas deh pokoknya lu. Siapa nih? Setan bukan? Lu siapa? Lu siapa nih? Bang, Woi, woi. ayo maling bang, jangan diapa-apain bang. Maling lu, maling lu, maling. Jam segini pakai baju gini, lu maling lu ya? Lu maling lu. Lu maling lu ya? Nih Maling gebukin lu. nih, nih gebukin nih, gebukin, gebukin, gebukin. Abang maling lu. Mau jadi apa warga kampung sini kalau maling lu? Nggak boleh. Sebentar emang abang siapa? Gebukin nih, gebukin nih. Sebentar emang abang siapa sih? Ya, saya maling lah. Lah, kok abang nggak digebukin? Ya, saya kan udah gede bisa gebuk sendiri nih. Loh. Ayo, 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 ayo. Saya udah gede, bisa gebuk sendiri. Lu ngapain di sini? Ya mau maling bang, masa mau berenang? Nggak mandang kita Udah, nih. udah, ah. Yang namanya maling itu harus punya tim. Lu nggak bisa sendiri-sendiri. Kita rekrut. Rekrut. Sini dulu. Mendingan lo jadi tim kita. Ah. Masalah pembagian kita pasti 50-50, kita adil. Gua 50, 50, Umi 50, 50. Gimana lu? Nggak dibagi bang? Nggak usah. Kasih sedekah gitu dikit bang. Ya jangan. Pokoknya kalau kita dapat, Hah? hadiah langsung kita bagi-bagi. Oh iya. Motor kalau misalkan dapat motor. Misalnya kita dapat motor. Badannya motor. Lu badannya. Badannya, gue. Gue joknya. Gue joknya. Kalau saya bang? Lu tumpahan bensin. Gimana? Oke nggak? Ya udah pokoknya bagaimana aksi kita mencuri rumah ini, mendingan kita tonton ada satu pencurian. Iya benar. Yaitu lenong legenda yang berhasil mencuri hati masyarakat seperti ini. Kembali lagi. Ada. Ki Demang. Ki, duh, kenapa nih? Tegang banget. Ki, duduk, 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 duduk. Baik. Gini Ki, Aye sama bini Aye mau minjem duit 3 gobang aja buat bayar bunga pinjaman kepada Nyai Banda. Kalau enggak rumah kita disita. Tolong dong, Ki Demang. Udah kasih aja duit pajak yang dibayar sama Nyi Banda. Iya. Sebentar ya. Ayo ke dalam dulu. Makanya jangan kegoda minjem duit, apalagi sama rentenir. Yang ngerentenin sama pinjem duit dari rentenir sama aja dosanya. Habis waktu itu kita kepepet. Kepepet kenapa? Jadi gini ya Nyi, waktu itu Nya aye pan sakit. Nah, untuk nyenengin hati ma aye, kita bawa jalan-jalan tuh ke Hongkong. Ya namanya juga orang tua tinggal separoh, Nyi. Ya sekalian kita jalan-jalan. Waduh, mewah banget. Orang sakit dibawa jalan-jalan ke Hongkong. Lah aye paling jauh dibawa sama laki aye ke warung jamu. Dicekokin jamu mas pangi juga beres. Udah baik, disuruh nyuci baju lagi sama laki aye. Bangetan emang. Tapi sekarang nyanyi masih pada ada? Masih ada di Hongkong. Di Hongkong ngapain? Nikah sama orang Hongkong. Sukses sih nyala di Hongkong ya, seneng-seneng. Anaknya di sini ngutang sama rentenir. Nih, duitnya. Abis itu lo jual sawah lo. Terus lo bayar utang lo sama Nyai Banda. Terus lo bayar juga utang lo sama gue. Sisanya lo beliin kebun buat usaha lo ya. Aduh, makasih banyak ya Ki ya. Iya, sama-sama. Kalau gitu, ayo berdua pamitan ya Ki ya. Nyi, Aduh, permisi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. iya banget. Yang ngutang ke Hongkong. Hah? Tapi jadi pengen ke Hongkong. Hah? Ngapain lo? Lo Jackie Chan lo? Lagu Cina. Wong weng, wong makan ngek ngek. Makan siang udah dateng. Makan nih. Apaan nih? Kerja capek-capek, makannya bubur ayam doang. Iya, ngangkat padi segitu banyaknya, cuma dapat jatah bubur gitu. Iya, habisnya Nyai nyuruh ngirit beras. Ampun di gue, Nyai Banda pelitnya sampai ke ubun-ubun. Ini sendoknya mana? Itu pakai sumpit. Sumpit. Maksudnya, biar kalian belajar menikmati makanan. Jangan makan nasi putih mulu, bosen. Kali-kali tuh makan bubur pakai sumpit. Nanti yang habis duluan, ayo kasih nasi putih. Habisin. Kali makan. Iya, ini mau. Nek, kenapa? Nenek sakit. Nenek 5L. Apa sih 5L? Lemah, letih, lesu, lunglai, dan lapar. Ya terus nenek kenapa ada di pinggir jalan kayak begini? Hah? Nungguin ojol? Sono no. Kalau nenek di tengah jalan, ketabrak delman dong. Bener juga sih. Nenek sebatang kara. Nenek udah gak punya keluarga. Suami nenek udah meninggal digigit semut. Hah? Digigit semut bisa meninggal nih? Jadi awalnya dia itu lagi jalan, terus dia digigit semut. Dia kaget, dia loncat, dia keserempet sama delman. Oh, berarti meninggalnya ketabrak delman. Serempet delman mah dia cuma lecet. Pas dia mau jalan lagi, di depannya ada ukut pisang, dia kepleset. Paling kejeledak kena batu. Oh, berarti meninggalnya karena geger otak ngejeledak batu ya? Enggak, itu mah paling cuma benjol. Pas dia mau jalan lagi, di depannya ada ular. Dia dipatok sama ular. Oh, jadi laki nenek meninggalnya karena kena bisa ular gitu? Bukan juga, soalnya ularnya kagak berbisa. Ya jadi matinya kenapa? Ya takdir aja. Dia meninggal pas mau ambil wudhu, mau sholat. Ya alhamdulillah, meninggal dalam keadaan husnul khotimah. Nah entuh yang nenek seselin. Hah? Kok nyesel? Kan meninggalnya bagus. Pas udah selesai wudhu, dia diajak temen-temennya main judi. Dia meninggal pas main judi. Ya. Oh, main nenek. Sekarang nenek sebatang kara. Nenek butuh pertolongan, cu. Saya nggak punya apa-apa. Saya punya uang segobang nih, Nek. Nih, semoga berguna buat nenek. Ya, pakai buat makan, Beli pizza, beli geprek, beli bakso, semuanya. Ya, berguna buat nenek, oke? Makasih ya, Cu, thanks anyway. Semoga nih yang cucu beri menjadi penyelamat cucu. Dan yang zolim sama cucu nih, semoga dapat ganjarannya tuh kayak di TV-TV. Iya, amin. Take care ya, Nek. Take care. Kalau ceker mah yang soto-soto. Ya dadan ya. Lapar kayaknya. Lah, kok ngilang tuh orang? Wah, jangan-jangan yang gua ajak ngomong tadi Susana tuh. Besok lu kudu angkat kaki dari rumah ini.